Thajing chai de ba ai ka na ha de sini mik ma khaplok per kha tak lai ba nya khai bosro wani ro per u nai nya ji narong no khlup sinang ba nya kha khuwa rok ta nang thung dong na ha de ko thas ke per tong kha amono rang mai pa cha ma phana kari man thuja ma mik ma khaplok do mik mu hapung ya mik mu harung ya narong mik mu lunga ro hintong ba nya si mik mu lunga boya mik mu hapung boya mik mu harung boya mik mu lunga boya mo mik mu haplok bo haplok go pero abunya haplok jago je uri khuk ti tongo aro no pero a si kokhai oro rong baksa phukei ka hakor bukcha nang no phunok tong nai tong ni ka bosar rata nai thong ei kana hadi mik mu haplok haske peri chong wan to han chalai pun thogu kokha hache nana nga rogo tora tombai mik ma haplo sinaro rogo peri chong kha basa nai thong nai di iko thas thang nang no phunung tong nai chong di mik ma haplo khga wan to han se paya la chi jagu mik ma haplo ka sake kothok mo jesto mas busamas rogo pero watei wakai tabo mikmu permani jora bolongo bo mikmu I kana hanta rago boi tong bama tha ai nahan bo sine wa buleng per tong mo wa buleng mo wari mani nar khana tong de asanang situng ang norok no ulotai bo khunu gana handai